le plus loin des humains, surgit du fond des eaux comme un point de destin. Sur la chaussée de Saint, il a fallu 15 ans pour sceller dans le roc ce géant défiant. C'est Armen le vaillant tout au bout du voyage, où les gardiens vivaient au rythme des naufrages. Baignés dans l'eau salée, il ne tremble jamais, l'éclat le plus lointain que l'océan connaît. Près de l'île d'Ouessant, là où les courants virent, où le Fromveur rugit et brise les navires, s'élève une colonne sur un récif étroit. La jument se dresse, souveraine et de droit. Célèbre pour l'image où l'écume l'emprisonne. Quand le gardien sortit alors que tout bouillonne, elle reste le symbole de ces murs de granit qui protègent les hommes au milieu de la nuit. Car la Bretagne et ses phares, c'est l'histoire de toujours, un pacte entre la terre et les vagues qui courent. Depuis le premier feu jusqu'au dernier éclat, c'est un lien de légende que le temps ne rompt pas. Dans les courants du Raz où la mer se déchaîne, la vieille sur son roc affronte toutes les peines. Dernière citadelle avant le grand néant, elle guide les marins dans le fracas géant. Ses pierres de granit, son allure de reine, dans le tourbillon blanc où le destin s'égrène. Elle surveille le passage, ce couloir interdit, allumant son flambeau quand le ciel s'obscurcit. Au sud de Cornouailles, à la pointe Penmark, c'est un palais de pierre, une royale arche. Écmule et sa noblesse, ses murs de Kersentende, ses boiseries de chêne et son noble blason. Il ne craint pas la foudre, il domine la côte. Sa lanterne puissante est une fière hôte qui guide les marins vers le port de Saint-Gué quand la brume descend sur les flots fatigués. Car la Bretagne et ses phares, c'est l'histoire de toujours, un pacte entre la terre et les vagues qui courent. Depuis le premier feu jusqu'au dernier éclat, c'est un lien de légende que le temps ne rompt pas. Au pays des Abers, sous un ciel de satin, se dresse l'île vierge, le plus fier citadin, dont l'escalier de fer dans le ciel se dessine, vêtu d'une opaline à la blancheur divine. 80 mètres de haut pour veiller sur la Manche, sa robe de granit est une étoffe blanche. Il est le phare roi, le pilier du Nord fin, étoile de lumière pour le peuple marin. Pour finir la balade au cœur du Trégor rose, où le granit sculpté sous le couchant se pose, le phare de Méanrus semble né du rocher, comme un joyau de feu que l'on vient d'arracher. Il surveille les 7 îles et le sable doré, petit par la stature mais grand par sa beauté. Il clôture la marche de nos veilleurs bretons, héros de notre terre au rythme des saisons. Car la Bretagne et ses phares, c'est l'histoire de toujours, un pacte entre la terre et les vagues qui courent. Depuis le premier feu jusqu'au dernier éclat, c'est un lien de légende que le temps ne rompt pas. Car la Bretagne et ses phares, c'est l'histoire de toujours, un pacte entre la terre et les vagues qui courent.